khou tau. Siampui taanv duang lana. Mei hu na na aluang khou tau. Siampui taanv duang lana. La mak gui ri ri. La mak gui ri ri. Mei hu na na aluang khou tau. Chung and Chungs Television zauna bammei guay ta thuanc riu e. Asei Saturday night tuang special interview khang aniu guay khang mi tuang studio khou guanglouna bam the. Shumang Leela tuang personality, guitarist khatni singer Lungcgayphun Maringmei, meic guayna ariu cham khou. Thuanc ku hak the. Asei Chung and Chungs Television bak thangc rui khatni abak thangc ruina pou ta welcome sw pi tuang e. Kumna na tuang tin kamei kaganv ta rey palouna mi tuang studio khou guangloumei khang tini daina thuanc ku e. Reyliangmei swna apou ta na tuang self introduction tei swlou pu o, apou tabui kailuangc khou rui gang tuang cho, ama apa zanc kumna na chana puna tampui tampu ni details ta share swlou pu o. Thuanc ku the. Reymei swna akhang na kaganv tiilouna Chung and Chungs Television khatni kazam team ta kangam daina thuanc ku e. Ai akailuangc Wangkui Kailuangc khou bam tu e. Apui zanc khatni apu zanc, apu zanc lina Maringmei Namswrung kau e. Apui ai ta puanmei apui zanc lina Amupi kau e. Apu ruina kau bammei hei nownei kaulou e. Apu, apui gandaihmei hei Maku Singlu twna kau e. Kamei ruina, puanloumei ruina gaanvmei khat, tumei gaanv nei puanlou e. Howna apui ruina puanlou dammei ruina gaanvmei kanei tumei khat puanlou e. Kumna ai ruina taw puan dammei ruina gaanvmei kanei re akai gaanv patei kumna kaikhunc khou lungcna bam tu e. Thuanc ku the apou ruina kaikhunc tuang lam introduction swchuina swloumei khang ta ni. Mathangc ta kaimei swna apou ruina musician, singer sw khang hei tabui rui ta ningna nang ta thow rui inspire swlouna mi tuang journey hei kahow tuk cho twmei ta share swlou pu. Ai ruina instrument guay namei tei music khou, namei tei singer swna gang bammei lam khou hei ai katina tithaylou ni. Leymei swna music samei, music hei ai kahawna gang de. Heikumna music sw gang how rey pui kang khou marup mapang azam champan rup len guay ruina, kummei hei thu, hei kummei bam khana e, kumna lu lat khatni music khou sw nuh e samei lat bam tei sa gang khou ruina music khou ni singer khou hei gang pi tuang the. Gay the, mathangc ta kaimei swna ni. Shumang Leela hei tabui thiak kazauh thau katuang cho, tabui tingkum khou rui kazauh thau katuang cho ni kumna nungaimei, zaenggaymei, neihlamei ni, zaengsimei, mi tuang journey ta share swlou kham. Ai ruina music tari thau howmei ganv khou ruina tingkum khatna dai tari thau ram khou ruina mei tang khou rui thu Leela hei ai rui tari bam ti how ti khou ruina Leela party kazauh reymei nunc guay ruina ai ta kahowna Leela ta khou sa khou ruina 85, 86 kang gay khou ruina music thu tari thau how tuang the. Kumna ki taw chapchana Leela tat kamei thu 87 kang khou tat how tuang the, tat howna lu kan kai Leela hei how mak khou lu swan nina, swanmei khou tei ai khou tei kanu rui kan swan tu tabui swna cho, kum swanna, kum swan ni tim di ki, kanu rui sa gang khou ruina ai kamei khou tei lu khat khat thu kum Leela how mak khou hei lu khat khat thu kum compulsory swan de tai lu khou di de hei khou thu akai la khou thu na mak khe tiki luanglam thu tari khou ta khou na mei gang khou thu tabui sa ni compulsory swna lu kasiam ki ai swlou the hei khou thu meic gaymei khang ni nungai khang twna kum swlou the. Khou tu ruina kum music khatni hei lu swmei khou hei khou ruina kahow tuang the. Shumang Leela hei kazauh khang thu nang ta thow ruina kawlou tuang tha kazauh ta khou twna ni. Hei ta ni salou. Taw hei kumna music hei ai program ta how the sa bi ganv khou hei Boi twna tumei samei na khanai Leela zang Kanchipur mei kamei, kamei ruina, oja re, kumna anu khou ruina Leela khat lang thau ra bam the mei khou hei musician swna oja ruina kazauh ram nuh mak khe, masei mak ge. Tanna sa khou tu ruina ai hei azam lungning khou tu band kummei khou tanna ni lu sw ni tuang e na, kamei ruina kummei tatchammei tanna sa gang khou ruina gay the kum sa thu kazauh khou hei kum ni khatna di ke twna khatna khou tu Leela kum ta zuk tuang the. Kaganv khou tei Shumang Leela kadun samei thu mpeyna trending sw na ni kaganv khou ta kumna kaikhunmei rui ni titat nina titatlou dai da na nang rui namphu namrak swna pat tuang thai ta ni salou kham. Kaikhun lui khou thu titat ni muna ui twna mpeyna sai phutna luna sw e. Tiki ai rui na kahawmei hengang khou rui na ni mei kakam kakamna tat tuang thina. Ama rui apa kanu hei ai rui kum tat pi ganv khou hei kanu hei mpeyna titat nimei na. Tiki guitar hei ai rui ngui riangmei guitar hei lu gang laki kakamlou e na. Kaikhun ta tithay mak ge. Kumna kakamlouna kumna practice sw nganv kai khou thu phungc tu phungc gang laki ama apa bam mak khou phungc gangna kakamlou tat. Khoutei ai tari ta dat pan the ti guitar tei phungc patna kum tari ta dat kum swna how thau tuang e. Guitar chamloumei ni class tatloumei lu swan dat khang chamloumei nai dana tuang oja na tuang guru hei ta thow cho? Ai rui na azam RD guru swna Seram Subhas twna Mayang Phanmei the. Hei hei kamei azam RD guru the kumna ki katang ta khou music college khou admission sw khou kumna ki parikha tha nuhmei bam ke nai. Sapui zaeng khou rui na Kha Manipur College Kakching khou music college khou third year phou chamlou ki lila ta bam tuang tamei ti practice si sw ngam mana kum third year phou chamlou du ke kum tha khat thena. Kumna taw bau he. Ai lungning khou tu katang kai dana thuan dou thau damei chabon nunc khou dilou nuh khang lam khang samei zam wakhan khou tu na ra ki kabang kaina ai taanv ti taanv kei dangam kamak hena. Apou tuang reyliangmei lu ni nang rui swalou kamei nang tuang swmei lu nai tha, tabui lu cho kumna matek khatna swalou nuh e the swalou pu. Ai rui na lila, Swmang Lila khou tu tai lu swna mpeyna tu swalou kha the. Lila kabam kabam khou tiki kai luang lu swna tu ai rui na radio khou swan kamei tu rui na leimei twna guay pan the. Mei khou tei ai na patriotic song khatna swalou e. Radio tuang program kakhou minute 20 ti, minute 20 ti khou tei lu hei padeih tu phang e na. Lu padeih swanmei zam kaganv tu phang e. Mei khou tei ai na ngui lengmei sap ta tini. Kumna first program khou hei patriotic le khou tei na modern song khou tei love song kummei kha kanei kazauh ki ni. Kumna swalou kan e khou tei patriotic song khatna tu meic gaymei khou tithaylou ni. Ai rui swalou rey kamei, kam tu studio gut laki swalou kamei lu khou e. Ningtow di khou, Zeliangrong na guay, kandih khou kahym, daihmei ribam, lengthang pang be, kamthau kanmei, talengmei, polou bam di nang, apui zanc khang na, polou bam di nang, apui zanc khang na, ngaran kamage, talengmei nunc guay tei. Risou riu kane, bang kang tanmei thing khou, tii kane ping zapmei kaniw khou, ningtow di khou, Zeliangrong na guay, Zeliangrong na guay. Ningtow di khou, Zeliangrong na guay, Zeliangrong na guay, kandih khou kahym, daihmei ribam, lengthang pang be, kamthau kanmei, talengmei, polou bam di nang, apui zanc khang na, polou bam di nang, apui zanc khang na, ngaran kamage, talengmei nunc guay tei. Risou riu kane, bang kang tanmei thing khou, tii kane ping zapmei kaniw khou, ningtow di khou, Zeliangrong na guay, Zeliangrong na guay. Kumna kai rou kani. Thuanc ku hak the, Zeliangrong ta ningna, ningthukna, kabah gay kanmei lu pou rui na swalou bam the, kumna asei zaucna bammei mi tuang interview zaucna bammei guay ni king gay e, gay hak e twna ning mak gei bam pun di the. Tau, ai rui na radio khou program reymei swna solo kummei lu khou tei tawmei lu hei Zi Ngamlung Ragairong kamei ruina hero tuang e. Tiki lukum duanna swloumei khou thu, anu group tuang keyboard player khat ruina lukummei duanlou tuang e. Sharma de kamei, Shyam Sharma twna kamei ruina lukummei anei nei guanna duan tuang e. Lukum zam tu, kanu ruina lukum duanmei samei ni, akai zam, tabui sa ne, kai lat sap kang khou kai kuku sur kanei ding na kazam rhythm kani, rhythm tei kanu khou ti thaylou ra ke kum hei sui tei hawai pun de, kazam kabar na, hei zam kabar kum sa tei mei samei ti, ti thaylou ra ke kum dungcham ka susam tuang thena. Hei the. Mathang ta kaimei swna ni, ataw phauhmei lungc khou thu, pou ruina lu azuh dou thu swalou tha, Ruangmei lu ni, Taimei lu ni ni. Hei tei ni salou kham. Hoi, hoi. Arina, lila kazauh thau ro, khou ruina, radio khou program sumuk hu khou hei, lila khou lu kasak suang the, khouna composing swlou the, lila tuang lu compose padeih pungu hena swlou the, kanu suanmei tu kanu singer rui suang the, kumna swna compose swlouna, music direction swlouna ni, swlou kummei the. Kuki, khou tei ai ken suan kamei lu ken azuh azuh the. Khou ruina radio khou suan kamei le, titi tu taw hei, lu hei, lekchat dou kumna pam the. Swlou kamei lu hei ni. Hei rek ta chatmei lungc khou hei Ruangmei lu thu azuh dou puni bo? Ruangmei lu hei lekchanei rui ki padeih bu dou bam e. Tai lu thu gay thuy mak ge da. Kum sin. Ruangmei lu hei rekchanei na padeih nai sana salou hei ni pou. Hei ta, hei lu guay hei ataw phau kum nai bam di hei, record swna nai bam di hei. Access sw nuh bam da anu guay rui ni, hei tei ni. Hei tei, adang khou kasak thu nai e. Tiki kasing tangna thu mak khe, radio khou thu nai de. Record sw mak mana kumlou bam di e. Te kumna, lu zu ni swalou the kumna, pou ruina kahawmei favourite musician ni nai khou ni ni nang rui zauc kauhloumei ni, hei tei ni salou. Akai pang khou ni. Akai pang khou ni nuh de, baihmei ni nuh de. Hei khou thu ai ruina, ui twna ningtipna nik hak bammei taw thu Rabai kathi de. Kazanc sana Guru Zengam tei ni. Kamei tei thu ai, kaina, peyna kahawmei artist khat the kamei ha. Hei tei khatna thu ai, ndauhlou ni. Guru Zengam tuang fans guay rui ni taw phau ni kum ningtowna bam e ni, meic guayna rui ni ningtowmei swna, katuang lu ni kum swanna bam e. Ai ruina, lila tat gang pi gang khou hei, nungaimei khatni reylamei tikina meic gaymei khou tina share swlou ne. Mi hei, nungaimei, nungaimei rui khamlou khwan da ni. Reylamei sawlu gang ti katina leymei the. Reylamei lei rui ki, nungai khammei tei gay thina ni reylamei tei. Kumna. Lila tat pi ganv khou hei, JK Army peyna thengnaina kaganv khou rui tu. Army kanu khou ruina combing operation peyna swmei ganv khou tina. Mei ganv khou tu anu hei tu kumna tiki ri swmei zam. Lila ken phungc pat li do ni. Kumna babaimei, tabui sa ta ta, kainung zam ni ku the khan zam ku the phungc pat gayna. Tiki mei ganv khou tei ri ganv ti tuang tu ri zam, lila ken peyna tari na. Mei ganv khou tei tamei hei thing le kasiammei tamei hei. Kam nuh makmei hei ni, kummei hei phungcna ta rina nu kha. Phungc ta kha mei ti sawrup gang khou hei, army nu le sawrup tina. Tamei sam khou nai tike, nu, lakha de, lakha lana de, underground lana de. Twna, khou tui sana. Kanu hei, taw tamei hei, pon thauna pak thau ta re kanu khou kem tho. Ona khou ti, zimang tang detain swna khou hei, tabui sa ta, gou tikchakmei tu. Hei ti kum tikchak ti ding dat, mei ban ti khang thau dat. Ona mei zimang ti khat, rela, reluna, peyna, gang kan e. Kumna mei hei tina nam ke mei gang khou ti kabang kabang kathui tiki na kum saruna army nu le na kum detain sw tu. Zip tuang mak khe, khou rui na, khou ti, tinggan ni zai khou tana ti, office khou han gang dat, khou zang tha dat, kumna, kabam babai ta kummei peyna relamei saru gang e. Tiki, mei kakhou hei, nungaimei sa dat rui ti rina. Zang ni kakhou hei, anu ge lila program show, kanei na mei tei kathumh, kanei na mei tei kathumh kum ta lena. Kummei tanmei ganv hei, Tu kum tei bus tuangna ta tuang di ni khuay chang, khuay tamei rui khalik dina. Ati kabam tei gang tang pi kang khou anu rui na program tu sarou dum pla na dina. Program hang gang ta the, kabam bai tu ta the. Kumna matang, matang, matang kum gang tu zimang chang tu zim mak khe anu guay. Tinggan zai zimmei tei rui na Lauthuang khang school lu phau kum zip the. Kumna mei khou ti lila bam gang tang lap pi ganv khou anu guay rui na sound pan thau pan the, khou na anu guay music pan thau na lu swnow pan the khou thu. Lu sw mak gang khou ti, neihlamei samei khou, azam siar khat khat tu thung the lu ha. Kumna anu ganv thumhmei ni tumei lok suammei khat, gaymei khat, khou rui na ai re. Kanu lu padeih pung swan sina ai tu lu khat kummei kum lay tiaplouna ni, kum swan gang gang tina. Khay ti, mei kum gang gangmei ti ni, mei kaguay ti hei, khou rui na neihlamei sam khou ni, arungning khou piatloumei sap ta ti ni. Khou rui na, kaganv khou ti, kai Swmang Lila khou hei, kazauh makmei hei, akai Rongmei khou, tei Kabuimei khou ni, alana di sapra. Kumna, mei khou tikin, azana khang swna kakhatlou rui ki, mpeyna lungning dailou khou kin nai ni, kummei khat nai the, khou rui na. Mathang mathang kum gang dap kang khou, tau azam guru Zengam ta. Hei tikin na ai kazauh ram bang hei, gangna kazauh na ka de, ai kathak kha talou e na ni. Talouna, mei ganv khou ti kamei ta kaw twna, kamei kazauh bam nu da kan e. Howna, gang dap gang khou, guru kin kamei lu zam program tw rui ni hena sapra sapra. Khou tw rui na, tadak pi tang khou ai kin gang dana khou ti kazauh lay kazauhlou tw rui na. Hei the, azam ryanramei nungaimei samei khou ni. Ku the, ryanramei, neihlamei tuang journey tei share swloumei khang ta ni. Atau phauhmei lungc khou thu apou rui na lu swan gangmei, lila kazauh datmei khou ta apou tuang achievement ni, award phang gangmei nai bu dai, ni share swlou khang. Tau phauh khang hei, lila kazauh thalou khou rui na, ai rui na tari thaumei music sap ta ti ni, mei hei tu kum bo sap ganv khou, ai rui na lungning gut twna ni ni, mei zam program khou hei lungning gut twna ni sam tu thay mak khe. Tiki play sw bam ding khou tu kummei music ti nuh bo, tu kumna sa nuh bo, nam ti tu kum tabui instrument na mahut sini tina how gay puni bo. Samei kina mpeyna makummei na, makum la ki sw kang khou, meic gaymei kina appreciate rou na ni. Kumna matang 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 kum sw gang bi kang khou, last khou direction sw gang how tini, direction sw gangna, hei festival, Swmang Lila festival parpi ganv khou second music direction bou phang gang e ni. Kumna hei ti achievement la tanglou e. Album kummei thu namloumei nai dai, lu record swlouna ni, personal swmei tuang album patloumei, release swloumei nai dai? Personal swna thu mak khe. Tiki ai rui na taimei khou sap ta tini, tai video film khou ai rui na lu khat kanei kummei thu ai swlou the, compose louna ni kanu khou tiilou thena. Hei ti Lambi Dudagi samei film khou tini. Hei khou ti, hei tiki na Rambi Thona rui swan khou tu e, kamei rui na swlouna ni. Hei gatlou ni nanggi samlang twna. Hei ti, lumei hei kahei khou thu azam nai rei bi tuang dena. Nai rei rui ki, himei khou thu taimei na kha rui hi gang tuang ni. Hei ti kanu rui ti gang tuangmei na film kang pura. Hei ti ai rui compose louna kum tiilou the. Gay the kum ta, Ranbir Thona rui na swan kanmei lu, Nanggi Thamui Kanmali twmei lu tei ni. Anu rui chumei khou apou rui na swalou reymei lu e twna sa e. Kumna hei tuang lam khou tei ni, mei tuang behind the story tei ni tina share swlou o, kumna lu tei ni mate khatna nganglou khou. Gay he. Salou ni, meic gaymei khou mei zam lat hei katina sa dawlou ni. Nanggi Thamui Kanmali twmei hei, ai rui na All India Radio khou broadcast rui katuang di the. Hei hei tu kum mo tiki 1986 khou. Anmi 96 khou sapra. 1996 khou broadcast sw katuang di the. Heikumna, pamina ka keyboard khou mana khanai na ni, kamei rui na lu hei akhang tiilou o. Mei hei, kamei rui na sa bizang rui na ni. Ai mei lu khou tii khou ni, tii riu khou ni. Makum ganna thu, makum gan laki. Kamei rui lu kahek ti phung gang tuang lyrics ni ni. Baihmei lyrics kha phung gangna ai rui na. adjust lou the, adjust louna khou tei tisuan tau tuang the. Nanggi thamui kamali samei akai la khou tu la khat di, nang lim daina puang bammei twna sa bammei tau zi aga Loktak project kamei rui ni hero tuang the. Hei hei meic lu hei tau kara azam guru, Zengam le, nei nei hei dungchamv hei sw tuang the, compose sw tuang e. Mate khat na ni sw tau kha. Nang rim daina puang bammei, how gay liangmei anggan puang, nang kin sw puanglou adang khou, ai rui kahawmei Rosemary. Nang rim daina puang bammei. Ning bam puni alung rui nang ta, gaysiam luang khou puang bampui sa. Ning bam puni alung rui nang ta, gaysiam luang khou puang bampui sa. Alat sa swna sarou makna, khwanlou makna, ri kan the puangpui ganv. Nang rim daina puang bammei, how gay liangmei anggan puang, nang kin sw puanglou adang khou, ai rui kahawmei Rosemary. Nang rim daina puang bammei. Thuanc ku hak the, kabah gay kanmei, lu king gay kanmei saloumei khang ta. Kumna mi tuang lu hei, composer hei Guru Zengam khatni apou ruina 1996 khou All India Radio khou salou kan tuang e. Kumna takeimei swna ni, tau Manipur khou hei, corona ni sw dat, rih ni sw dat, na Shumang Leela kanu hei tat gei thuy khou lak khe, na tuang career khou tabui thek affect sw bo, kumna, artist hamhmei na tuang profession baihmei thu tabui sw bam bo samei tini salou. Gay the. Corona mei ganv khou tu, ai hei thak thu thak katin bi the. Kum guan sina, mathang keimei sap ta tini. Mathang mathang kum gang lonmei tini. Kum gang lonmei ganv khou hei tau ai ruina lila hei thak lap pi ganv khou rui, satra nunc gangna ni, gangna kanu guay ta, form tina, nam tei phi kati tina kanu khou lar khe ni, dinna, kau tei kanung khang kin na ni, katina, kana khang ni, kanu kin gang bam nunc kin thay kadu khang, hei kin sw the, khou ruina. Khou tei, tukum tiki, mora kin phaina zuan de hei tho. Kumna, hei tiki phaina zuan the, khou ruina, meilau kin kum tat, na, kum, nai naimei taanv, phang phangmei taanv sap ta tini. Kumna taanv tana kai khang, ganv bei lam hei, kum maintain swna kum bam tuang the mei ganv khou the. Apou ruina lu suanmei hei ni, thuan dau ganv thayna kai sini, lu kum suan bam ni dai, guitar hei kum daw bam ni dai, kumna, artist akhat swna nang tuang zanc hei, mi tuang music artist tuang community khou hei, tabui legacy galou du ni bo, tini sa. Ai ruina, music hei nguina, sinthau lap ruina, ai thu, alung khou thu, ning thu ninglou ka the. Mei hei, ai rui thuan dau ganv thay kaina, talui ngamna, nam tirina, sinsw ngamna ni, instrument thaymei, khat thaymei, sinsw ngamna, bammei ganv phou thu pat lak ge, samei lungning khou thu lou e. Tabui zanc galou du ni bo. Hei, ku the, mei tei, ai rui kina, tau ai na, katina thaylou dumei ni. Mei hei, akhou bimmei makna, thau damei, nac nunc khou hei. Kati tina sina, ai rui thaylou dumei kam tei, kanu khou dinclou du ni samei zam, lungning kati lou rui ki. Kanu rui kina, apou tu ruina, oja tu ruina, dinclou du tuang e, kummei, ti thu, Ai kan tina tu credit swlou ni. Kumna ataw thauna bammei artist nunc hei gayna nai bammei ni. Tabui suggestion, tabui advice tiilou ni bo, apou ruina as a senior artist akhat swna. Hoi, gay the taw, taw chabon nunc thau damei kin khou thu, taw thu, aniu ganv khou rui, taw rui tu peyna karai the, peyna karaimei nai the. Heikumna, kum bang khou sinina, kanu ta, kanu khou, ai ruina sarou nimei la bam thu, hut kan e, namei ti mei hei ai na, sw ni the, namei ti taanv ni the samei bam khou tei. Phay bam ti dingtip laki, taanv kei thu, namei ti ruina, khat puni, khat puni tarimei khou ni ku de ni, music khou ni ku de, khat khou ni, khat khou ni. Hei ti suai makna, tanna phay ding ti chana ding laki, taanv keilou tho samei zam, lungning, la bam khou thu lou ni the, kanu khou ta. Khamhmei swna ni, apou ruina nang sualou kanmei lu, hilou kanmei lu pang khou, nang tuang favourite lu nai pui thei. Sualou pu a sei viewers guay khang. Sualou ni. Taw meic gaymei khou, sualou nimei lu hei ai, ruina sualou nimei lu hei. Apou R Chandra kamei ruina hi kangmei lu e. Lukum thu ana dolou tu the, howsia how gay tu thay mak khe ni. Tiki meic gaymei, nuhchamlou ra khou. Thau kamei chwn sw pari hei, muthui lage, ai mu panty khang. Thau kamei chwn sw pari hei, muthui lage, ai mu panty khang. Them kei ngam lage, alung hei. Ningtowpui nung zianmei Lolita, thau kamei chwn sw pari hei, muthui lage, ai mu panty khang. Sakan patlung but kau tung kulana, zianmei lam ban bang sungna phang pu ki. Sakan patlung but kau tung kulana, zianmei lam ban bang sungna phang pu ki. Nei ril phang zing, nei ral phang tak thui mak. Nei ril phang zing, nei ral phang tak thui mak. Nei khem kei mung luna rui hom lem kan the. Nei khem kei mung luna rui hom lem kan the. Thau kamei chwn sw pari hei, muthui lage, ai mu panty khang, muthui lage, ai mu panty khang. Thuanc ku the, kaba gay kanmei king gaymei lu suanloumei khang ta ni apou. Tingsaeng zaengna lu ni suan ngammei, guitar ni taw bam ngammei sw kan diu twna nang guay Chung and Chungs team back thang ruina best wishes ti tuang the. Thuanc ku hak the. Asei tuang Saturday night special interview thu how kari ngalou the. Mathang khou ni guest gay gay kanmei azuh pungna guang dat puni. Asei tuang swna thu manggay kadi e.